Lower Habjan rong plim plam lapen dila havar nitham nipli rihingame kabejok rat kisung. Kasang terang pinong no ke jopon thapapathak SBMCC pen KMMCC atum ningkang samsai kachapaklang. Dipu Medical College along penta ke chengsi bang thia tumapan corona ke song thek ke longpon. Kardom pinyada berta long penili sami jilhan sepi non bertang tonpen arjik tha. BJP Sarkar Wangno Pupen Chief Minister Sarbananda Sonowal kache chakateng kandidat si Lower Habjan rong plim plam lapan dila havar ke do arada tumke nitham nipli ne do rihingami kache thorong le derajok kangting sering pen ke donang. Det pia long lason se Assam state along sitami BJP atum Sarkar ing nilo Pupen Assam along rialong ke ghonta ing koi rapi rihingami kache thor avarsa rada phan pibon popusi Chief Minister Sarbananda Sonowal ahin pen lamchak chipilo. Bonta Chief Minister Sarbananda Sonowal kache chakateng kandidat si Karbi Anglong District arlo Prekja Mahavar Jasamet rong rup atokanu ajoki achik lokang thim rihingami kache thorong le tum tado. Lapen ki ong dong arong along ke nini ni thaman rihingami kache thorong le tado. Labang swang thek lake Lower Habjan rong plim plam lapen dila havar malom aratum ke non malom nini ni thamne dolo rihingami kache thorong le pen ajok kangting sering pen si sai jok jepen ajopang thangnang lo. Adap karjap lake Lower Habjan puarong lo lapen ke nilitum arjulong le je dak dipu pen APDCL pen me mate karen la nangilo lake lapu manja pen amlukhi pen wangpo ladak up to 14 miles an rong plim plam sitame dolo lasi labang so jeng la karen nangilo bang ahok awi penajok pinaan raratum kidu kisung cicak nang lo la botor ahok dunon abinon sitame kaike tame karen kidam lason si dak raratum cingtang nang lo lapen ke kisung sitame dunang lo lapen ke arjulong lo je alang tum ahem sitame dampen meter reading anda me la ke claim pon ave la pen ke alang nitum aphan alu nang thon po nge alang tum lason si bill da me pu si bonaita bonai pu si alang tum phan bill samel son si pi bon pu Halapu mal script li decruit killing Lower Habjan rong plim plam lapen koila lang somalom ke do arong araratum kachi thana tengke kedamtang ningkan ke thampli aprang penta rihingame meter box sitami arpu ke do atum thangnap ke lang charidam kawe darajo kachi thoranam kachi pidam jia phanta akisung do koklo pusi nang pachini don sialam putui lapen natum henolo pusame darong plam along rihing kichudo punil dum nat kewana arihing long nang thankang pong diti nasi laso pabangke latunang than pet pen tapi cerangwe rong tame kuna sikai noma pelang tum cek cipin pen hut purwe ponang pinulo po darang than pet porong nang duleti silam ke lain la me benet cek bab cek ba thengpi bab cek tame alang tum che holani tum rong sorpansi nang tumalen henu da apot cek sama cek sapatha pati kan tum menang ko ke pola alang tum wang welu la ni tum rong sorsi me len sapha pola si alang tum ke menang lui ba ya kaita la si ni tum bangke la arpulena pitikali aprang holi tiso bo phan pilo angala ta non bang suti andar ma bang nang wang wada lo angala la meter reading tani tum long wang pila mentul ne anin kan tum phan ke mena pi seta la so meter reading boy menat tani tum bang ke meter reading long wang pilang la si tum bang ke asom do lo line men long le mea alen tu bang ni tum ke ning so thai bang ke la sini tum bang ke abil bang ni tum bang ke clear si pipi non lockdown apor tani tum ke asa bakang honda be la si la natum karbiang long la batum ke bang ni tum ke dam natum phana churu tholo la natum phan la or karbiang long phan ba ta phan la natum phana churu tholo ka do lam la Dilai pen bijarong pi Karbiang long live
Kasang terangpi KADMCC Maipu Arpu pen chi Odet pusitami nilitum Sami Langso Block Mohila Congress Committee pen Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee atumke Congress pen chi odun thekthei pusi pherangke amai long pangdakpon Kedam tangarni kasang terangpi Karbenglong District Mohila Congress Committee amai phi Arpu pen chi Odet pusitami nilitum Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee ahin pen ki nang chi odun thekthei pusi Kedam tang wo signify pressure keparni Korkanthi Mondol Mohila Congress Committee pen Sami Langso Block Mohila Congress Committee atum chelang rapet pherangke amai ki phahot pangdakbon Korkanthi Mondol Congress Committee asai hemalong kapadopon pherangke amai long Korkanthi MMCC pen Sami Langso Block Mohila Congress Committee asongja piatum kaningja tengke kedamtang bo signify kre isiarni kasang terangpi Karbenglong District Mohila Congress Committee amai phi Arpu pen kachio ahot Korkanthi Mondol Mohila Congress lapen kaprek Mondol Mohila Congress Committee atumta Arpu pen nangchi odun popu alama bangke ahokali athe alang lipen nilitum angbong thangkaching kimek alam tabi laste alang lila puson ningke repen kaning je pon tap kaning je pon prumate nongno nangke jo pon thaba bangke nilitum ning ing samse lasi ke bangji lang arni la puson ahok he alam pen nongno nangke jo pon thap thede je phansi pherangke amai long pen alang litum hin pen pachini pon Dongmukak pen Samsung inti Karbenglong live non-manic sinang Dihinamopi putot Abirta Jupan Thuik Lonan Dipo Medical College Laban Hospital along penta kichengsi apartment bang pharo ke thamatumapan asat lang enderapi bang pliatum ke corona ke songthek longpono Assam Sarkar hin pen Karbenglong District apartment corona ke so do ave asat lang kelang ijia phan lake Dipo Medical College and Hospital akor pangnipono Labang sovar saki pipona tengsi department atumpen positami asai cheklem ponsi kichengsi apartment bang pharo ke thamsuse angtam pen ke bang atumapan swab test mate asat lang en pontangno Lasoang bong pen bang thri lake Paban Kumar Thamu S Tamang Umesh Chauhan lapen Khairul Islam atumke corona ke so longlok puse ang theklang nuno Alang litum bang thrita Karbenglong district along ke doatum side puse pang thekpon Chethan pon me Karbenglong West Karbenglong lapen Dima Hasao district ke thama pharman ke Ladakh Dipo Medical College and Hospital along se corona ke so asat lang ke langakor biponlo Laso joini non ke corona ke so do ave pusitami prabjen pen ang theklong ponno sitami kedam tangarni ke Jorhat Medical College along se asat lang ke andam nang kokajok men ang theklong le datason dokoklo News Text Report Karbenglong Live Pirthe long kapati horno rapor hot sitami doctor lapen raikom sakhia tumabangke methang okprana phanchima thathese ajo anarlo ke raikom je phansi saicheklem ponangno Lason se langhempi local committee atumpen paterpi pansi niphai kre serkep arni Adap porphai kre isira achete mapor malom langhempi malom kaike methang okprana phanchi bikok pen kaprek atuma phan mate ra ratuma phan kisung phoder napu kapajok donjia phan raikom saikhi lapen sekelang a doctor atuma phan karcho sai dengpon Jasamet Saika Chiklem Kachapadogna Raikom Saikhi Khandoli Outpost in charge Narayan Laskar PC Dr. Tarun Deka Lapan Khandoli Outpost Subedar Pendanglok Rongasar Lapan Sorkari Rongasar Tumaphan Karcho Asai Padopon Karcho Mai Long LLC Maipu Hombortok Vipen Chipahem Puponsi LLC Kongchunbang Anthony Teron Pensi Maike Phalam The Thampar Jupon Det piadang contract lagasek alang litum mithang asa kacheklem bang kai ta tengneni lapan kai kita ratuma prang se karjap thiba bang photumlo lasi langhempi local committee atum benta alang litum aphan kachoro pajer ponlo pusi mailong ninjepon langhempi pen bersing tiso Karbenglong lai Pinia Adap Abirta ke lepon sekang toniglo do methak mi kardom